Mae swydd yn Llywodraeth Cymru yn swydd unigryw ac arbennig. Ydych chi eisiau gwneud gwahaniaeth, dewch I weithio gyda ni. A job at the Welsh Government is unlike any other in Wales, so are you ready to make a difference with us? I'm Andrew Goodall, and I'm the Permanent Secretary of the Welsh Government. Diolch yn fawr iawn.